Tassami karsarnermi unammisaqattaarneq EVO Women's Challenge malinnaaffigissallugu maanna piareerpugut. Uku isaasut tassaapput Iligiit Parisiminngaanneersut Paris Sports Club. Taava kalaallit arsartussaasa aqqi aajukua takutinneqarput, aajukualu isaapput siulliulluni iserpoq Maja Motzfeldt Skovgaard, Lone Maria Lukassen. Tassa kalaallit arsartussaat Andrea Heilmann, Anja Heilmann, Ivana Meincke, Sofiannguaq Frederiksen, Tanja Christiansen, Aili Paneeraq Pedersen, Pilunnguaq Rosing Wille, Nivi Fly, Ivalu Bjerre, Katrine Mikkelsen, Nivi J. Petersen, Nukaaka P. Lyberth, Aila Bibi Knudsen Jørgensen, Nadia Lundblad, sungiusaasoq Jakob Larsen, sungiusaasoqatigiivaa Kim Ostermann Petersen, tangiartuisoq Min Houby, taavalu målimiittumut sungiusaasuulluni Ulrik Winther Hansen. Tassa kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut ukiaq oktoberip aallartilaarnerani Reykjavikimut tikeraarnermi kingorna aatsaat tassa nunanit allaniillutik unammisaqattaarnermik misiliisussanngorput. Takannalu inuiattut erinarsuupput appilerpaat. Inuiattut erinarsuupput atorneqareermat taava franskit. Tassa ukua iligiit kalaallit unammiligaat Paris Sports Club taakkuupput iligiit timersoqatigiiffimmi timersuutini assigiinngiiaartorujussuarni aallutaqarfiusumi unammisartuusut. Inersimasuni imatut qaffasinnerni inissisimasuunngillat, kisiannili Paris Sports Club tassaaneruvoq piukkunnaatilinnik peqatigiiffinnut Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni Parisimiittunut pilersuisutut taaneqarsinnaasoq. Ukioq unammiffiusoq 2022-2023 U17-ini unammisartuni Frankrigimi pissartaapput. Peqatigiiffiit angisuut soorlu Paris Saint-Germain tamakku assigisaallu Piukkunnartunik inerisaareeraangamik taava piukkunnarnersaat iligiinnut sakkortunerusunut tassa ingerlaqqittarlutik. Takanna nilliaqatigeereerput, taava kalaallit nilliaqatigiissallutik takanna aamma piareersalerput. Uani killiffia pissanganarpoq kalaallit. Massa una unammineq aallartinnginnerani Noahlu eqqartorparput. Ukiut qulit matuma siorna samlingertarneri qanoq katerittarnerit sungiusaqatigiittarnerit taakku akuttunerujussuusut, massakkut kisianni ila Islandimeeqqammerput aamma massakkut unammilerlutik, angunniunnissamut piareersarneri ila tassa ajunngilluinnarpoq taanna aqqut massakkut. Suu, tassa, unamminerusalerneq. Ukiut arlalippassuunngitsut matuma siorna kalaallit VM-imut angunniukkunik taava ukiut marluk uninngapajaartarput nunanut allanut unammiartoratik, iligiinnut allanut nunatta avataaneersunut unamminatik, taava ukiut marluk qaangiukkaangata angunniunneq tullerpilersorlu. Tassani aatsaat aallaqqaataaneertutut inissittarnikuupput. Maanna pissutsit allanngoriartorput, kalaallit kisiisa arnat eqqarsaatiginaat aamma angutit taamatut. Suu. Oktoberip naanerani tassa Islandimiipput, aammalu ukioq Frankrigimi una Ivy aaqqissuisoralugu taamatut unammisaqattaarnermut aamma kalaallit peqataapput. Canadap nunanut allanut unammisartuisa angutit sungiusaasuat Christian Latulippe tassani Ivymi suleqataagami, taassumalu aaqqissuussineratigut kalaallit qaaqqusaasunut ilaapput, unamminerlu maannakkut tassa aallartippoq. Kalaallit talingallutik assersuineq aallartippaat. Qeqqani assersuisut Nukaaka P. Lyberth, Aili Paneeraq Pedersen, Nivi J. Petersen. Aammalu Ivalu Bjerre taakani isuata tulliani inissisimalluni. Nunatsinni pissartanngorniunneq sakkortooq, ullut arfinillit ingerlaneranni unamminerit arlallit sakkortuut aqqusaarnikuullugit arsartut arlallit qasuersaarnissamut piffissaat annikippoq. Aili Paneeraq Pedersen appakaanniartoqarnerani tallimi kiinnamiut eqqortippasikkami takanna kiinnani patissimalaarallarpaa. Assersuinermiunerusoq Aili Paneeraq Pedersen atorneqassannguatsiarpoq. Tassa GM-i qanippoq, ullualunnguit qaangiupput. Taavalu naligiiffiusaqattaarnikuullutik arnani unamminerit amerlasuut assoroorfiunikuupput massakkut. Pissanganarpoq qanoq timimikkut malugisimassaneraat, kisianni aamma imaassinnaavoq iluaqutaaginnarsimasoq. Massakkut taava qasujaallutik. Tassa Aili Paneeraq Pedersen anigaangat Pilunnguaq Rosing Biila kalaallinik isertinneqartarpoq. Assersuinermi Aili Paneeraq Pedersen nukittoqigami. Uu. Isertillugu. Isiginnaarnersut siulliullutik isertitsipput. Issitani siulliulluni isertitsivoq. Soorlu iluani assersuisoqaaq. Ivalu Bjerre periarfissarsingajavikkaluarpoq. Titarnerup killinganiippoq Nukaaka P. Lyberth. Isuatungerpiaani Andrea Heilmann. Ivalu Bjerre isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Isuatungaaniit aamma Parisiminngaanneersut isertitsipput. Tamatumuuna isertitsisoralugu Maeva Primus. Tassa målimiittut paarlatsissamaaq Maja Motzfeldt GM-ernermi takuarput pisinnaalluartut taartissamaatigissaapput. Piareersimasimassaaq. Aajuna periarfissarsilluarpoq. Ja, ja, ja. Aammalu Nivi J. Petersen isertitsivoq. Saassussinerit siullermik arsaq kataaqqaalaariarlugu uku kingulliit ajunngivissumik naammassaqattaarpaat. Una nasartaataasalik soorluuna sillimaffigineqangaatsiartariaqarumaartoq. Nuunu Maria Lukassen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Nivi J. Imaluunniit Nivi Flip tunillualaavikkaluaramiuk. Immaqa una unammineq aamma misileraaffittoq atorneqassagunarsisoq naatsorsuutigisinnaavara Jakob Larsenimit, piareersaatitut. Soorunami immaqa aajuna Nivi Fly assiilluataartorujuuvoq. Assut sassangaatsiaqattaarpoq taanna. Taanna sumi tamaani takussaaginnavippoq. Usiitanen. Ivalu Bjerre isuata tungaanut Andrea Heilmannimut. Uanili målimiittuata asserluarpaa aamma. Isuaniittunuuna pikkoringaatsiarnersoq. Isuaniit periarfissat annertuut marluk franske målmandiata asserluataareerpai. Periarfissarsillattaagaluarput tassa kalaallit. Imatut. Aamma. Maannaallugu. Nivi Fly. Tulleriiginnarmik marlunnik assiilluarpoq. Periarfissarujussuit pissarsiarillattaavaat kalaallit. Immaqa målimiittut isigilluaqqaarnerulaarlugu. Soorlu qulaat pikkoriffigerpasilaarai. Aap. Vivian Petersen. Qeqqani Andrea Heilmann aajuna. Ja. Tamatumuuna atsinnerumaartukkut iserteriaramiuk iluatsippaa. Qulaatungaatigut iserteriakka tallimanik asserluaqattaareerai. Suu. Siuaqqavugut. Taamaappoq. Minutsit arfinillit ingerlariikatapput muminnissaq sioqqullunga arsarneranni. Aqagu Canadamut unammisussaapput. Taanna nunatta nalunaaqutaa malillugu ualikkut pisussaavoq. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut, pingasut qaangerluutaanni tallimat aallartissapput. Niullualaavippaa. Imalu naligiikkallalerlutik. Pilunnguaq Rosing Wiele qeqqani aqutsisuliullugu. Periataallaqqittukasiusarpoq aamma taanna. Ivalu Bjerre. Periarfissarsiorpoq. Kisianni aamma assersuinermi unammillerniaqattaaginnavipput ukua franskit assersuisui. Isertitseriartariaqarami. Jaa. Ivalu Bjerre isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Dommerit tallimat kivissimaleraallu. Suu. Isertitseriartariaqalernermi iluatsilluarpaa. Kalaallit assersuinermi isumaqatigiissutaasimarpasipput talinngassallutik. Kisianni immaqa sanimut sulinerulaarsinnaapput ammallattaarami. Uani sanilertik ikiornerulaarlugu. Uani tunniussinerliorput. Unali aamma iluatsinnagu. Aamma eqqumiilaartorujussuarmik tunniussinerliorpoq. Uatsinnut ajoqutaanngivissoq. Suu. Tassa paarlatsissamaatigut ilaat aamma eqqaalaarsinnaavarput immaqa Tanja Christiansen GM-ertoqarnerani isertitsinerpaavoq ila. Aap, suu. Taavalu nalitunerpaatut iligiinni. Pilunnguaq Rosing Wiele. Jaa. Toqqaannaq paarsisuminut unammillersuataarluni. Isertitsimik kalaallit målinik marlunnik siuarsimagallarput. Aali Paneeraq Pedersen iseriartornermini aamma uani akornusiilluarpoq. Aallartilluarput. Suu, tassa siuaqqapput immaqa kukkuluttorneri annikilliallalaarunik suli katannerusinnaarpasippaat uku. Harisikkut aallartinnerliuinnanngikkunik. Aap. Soorluuna qaffasissumik inissisimamarpasippallaanngitsoq qanoq. Takussavarpummi unammineq. Suu. Aatsaat minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit. Arsaq siulliuniuffigineqarmat kalaallit arsamik aallartiussanngortinneqarput. Nukaaka P. Lyberth uteriiserluarnermigut. Suu. Arsaq akunnattumik pisoq kalaallit aallartiussanngortillugit suliniuteqarput. Nukaaka ilisarnaataa. Suu. Uku immaqa kalaallit unammisaasa tunioraateriaasa franskit atortariaqassuaat. Andrea Heilmann. Silarneq. Kisianni. Aportaasimasut dommeri naliliivoq. Isumatungerpiaaniit uanili aamma Nukaaka sulilluarpoq assersuinermi. Suu. Uanili qaangertilluni. Aammali Nivi flirteqarpugut. Straffertillit isertitseriassapput. Sanioqqutereersoq paariniinnaramiuk. Aap. Nivi aamma ajunngivissunik maannamut assigillattaavoq. Suu, ilaana. Akanna straffernermi isertitaat. Iba Elbaja. Ja. Nivi, toqqassuaq. Nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat sapaatiummat poorskip ulluani naammassisumi Nivi Fly aamma arsarluaqattaareerluni. Taanna aamma uani aallartilluataartorujussuuvoq. Suu, ilaana. GM-ertoqarmat assut angutini arnanilu målimiittugissaarput. Suu. Amerlasuut. Ivalu Bjerre appakaalluarpoq isertillugulu. Ukiut kingulliit Ivalu Bjerre aamma Danmarkimi najugaqarluni pikkorussigaluttuinnarnikuugami aamma uani unamminermi aallartilluarpoq. Minutsit 12 ingerlasoq kalaallit tassa arfinileraarput Parisi Sports Club maannamut suli pingasugarinnginnarpoq. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsaraluarput franskit. Suu. Nivi Fly uani taamatut inissisimasoqarnerani pissutaaqataasorujussuuvoq. Aammalu Pilunnguaq isertillugu. Rosing Wiele taamatut tassa sassangaatsiarlutik unammillerniaqattaarnerat kalaallit iluaqutigiinnarpaat, inissarsissutigisaqattaarpaat. Suu, Nukaaka assersuilluarpoq aasiit. Una normu femmimi kiatilik Manon Soen immikkut immaqa taanna maluginiagassaaneruvoq, uanili kisianni kukkuvoq qujanartumik. Suu. Anja Heilmann isertinneqarpoq. Parisimi illoqarfiup ilaa maannakkut kalaallit najugaqarfigalugulu sungiusarfigisaat tassa Ypern. 2001-imi nunarsuarmi pissartanngorniuttoqartussanngorpoq kalaallit siullerpaamik peqataasussaasut, taamani aamma Jakob Larsenikkut tamakku unammiartortoralugit kalaallit tassaniinnikuupput, taama isuata tungaaninngaanniit kalaallit isertitsipput. 15. Tamatumuuna isertitsisoralugu Nivi J. Petersen. Inissisimaffimmut aamma alutornaqqinnaammut inissippaa. Asuli atorluaqalugu. Suu, soorlu taannaarpasinngitsoq. Ersernerlulaarami maanngaanniit. Franskit isertitsinngimmersullarlutik isertitsipput. Anja Heilmann isertillugulu. Ajornanngitsunnguanik pulasaqattaarput kalaallit. Assersuinermi uku Parisimeersut aallartilluarpallaanngillat. Neriuppunga taamatut atorluaannassagaat. Taanna nasartaatilittaat toqqaannaq paarsisigisaminut unammillerluni pisaqattaarami. Suu. Nammineq periarfissarsinngikkaangami ilani inissarsissulluartarlugit. Suu, tassa talerpiata tungitsinni ajornartorsiulaarpugut. Immaqa qeqqatungaaniittut qanilliallannerugunik. Aana titarnerup killingaani Nukaaka P. Lyberth. Yes. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Minutsit 15-inngulereikatapput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Suu, taakku uani maluginialaaraanni Anja kisimiittupilussuuvoq. Titarnerup killinganiittoq qimakkallalaarlugu ikiuutiallattaarunik. Aamma inissarsilluaraluarpoq qujanartumik arsaq isertinnagu. Maannakkut Katrine Mikkelsen isertinneqarpoq nummer 14-imik kiatilik. Una maannakkut arsamik tigusisoq. Massakkummi sumi klubbeqarpa, nunatsinniileqqinnikuugaluarpa aamma? Naagga. Silkeborgimi. Aap. Ivalu Bjerre taakani isuata isorliup tulliatut inissisimatinneqarluni. Aamma Ivana Meinke maannakkut iserpoq. Ivana Meinke Zeeb. Aamma Zeeb ilanngullugu kinguleqalernikuu. Ulluinnarni taanna Islandimi unammisartuuvoq. Ukiut savalimmiuneeriarluni. Suu. Islandimut nuunnikuuvoq, ukiut arlaqalaalernikuupput. Taamatut ingerlalluni. Maannakkut kalaallinik aamma isersimatinneqarpoq Tanja Christiansen. Taassuma assiginerat kingorna Parisimiut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aamma Nivi Fly. Straffe aappassaa Nivi Fly. Annaappaa. Tassa saamiata tungaani teqeqqumi ilisarineq ajuleraluarparput Aila Bibi. Aap. Arsaq tunniunniarlugu illuarpallaarami. Strafferlutik franskit isertitseriartussanngortinneqarput, Ivana Meinkelu mianersoqqussummik, Ivana Meinke Zeeb mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arnaarinnguaq straffilerpoq. Aap. Oj. Tamatumuuna isertippaat. Nivi Fly aallartilluaqaaq. Ilaana. Muminnissaq sioqqullugu arsarnermi straffit marluk. Ane Sofiannguaq Frederiksen aamma maannakkut isersimaqataavoq. Taamaalilluni aamma taarsiisaqattaarnermigut uku angalaqataasut, peqataasutut misiginissaannut periarfissippai. Suu. Tunniuteriagaq iluatsinngilaq. Aportaangajaavikkaluarpoq. Nani iserteqqujanartumik aamma attunngilluinnaramiuk inissakilliulereermat taakani isuata tungaaniit isertitseriartussaq. Aila Bibi Knudsen isertitsivoq. Torrak. Måli tallimat ajorisassaanngillat siuaqqaneq. Ilaana. Ammavallaanngillat. Naamik, assersuilluaqaat. Nummer 8-miuna. Dommerit tallit kivippaat. Minutsinik marlunnik anisitaassaaq. Anja Heilmann tunuani tigumminiinnartooramiuk. Ukua assersuisut marluk akornanni aamma inissaqarlualertoorami. Suu. Toqqaannaq unammillersinnaallugu. Franskisut oqaluppalaarujuunnguit. Suu. Inissaqarluarami. Suu. Uani isertippaa. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Taanna aamma teqeqquani. Målimiittuusoq anisikkallarlugu minutsini marlunni anisitaasortaqarnerup nalaani kalaallit maannakkut tunioraappat. Nummer 8-mi kiatilik Maeva Primuse, taanna aamma inissaqarluaraangami atorluartarpoq. Ivana Meinke Zeeb periarfissarsilluaraluarpoq iluatsinnaguli. Isikkaminik arsaq attortoorunaramiuk. Tassa uku assiliivit ataasiinnaq atornerat aamma. Aap. Ungasinnerusut takujuminaalaarput. Suu. Maani aallakaatitsivimmiit. Malinnaalluta. Naak qujanaraluaqis. Suu. Taamatut toqqaannaq malinnaanissinnaanissatsinnut periarfissinneqaratta. Suu, ilaana. Dommeri tallini kiviarpaa. Aap. Sivikik. Suu, sakkortuallaamik tigummisaasoqarpoq. Maannakkut Ivalu Bjerre anisimagallarpoq Tanja Christiansen isersimalluni. Dommeri tallit kivissimajunnaarpaat. Tunioraanneq aallaqqaataaniit ingerlasinnaanngorpoq. Målit inoqanngitsut. Suu, ataatsimik minutsini marlunni anillaasimasortaqarnermi. Taamatut arfiniliusinnaajumallutik Parisimiut tunioraakkami. Suu. Tassa taanna arnat VM-eqataammata. Aap. Eqqartullattaanikuuarput. Målimiittut anisikkallartarnera kisianni aamma atorluagassaagami, arsaq annaanaveersaaqqissaarlugu. Kisianni tassa iluatsikkaangat iluaqussuusarput kisianni aamma målini sisamani siuaqqagaluarneq ila. Aap. Ikilipallassinnaapput. Tassuuna unammisaqattaarneq Parisimi pisoq malinnaaffigivarput. Team timeout. Atorlugu oqaloqatigiittoqareermat. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Ukua isorliit tulliit assersuisut franskini ilaminni sassasinnerullutik akornusiiniaqattaarput. Suu. Tanja Christiansen appakaalluarpoq. Ja. Isertillugulu. Qeqqani taamaalillutik inissarsilluartarput ukua isorliorneq tulliusut sassaqaangata qeqqani assersuisut akunneqarnerulersaramik. Unammillerlualaavippaat assersuisut. Suu, ilaa. Tanja Christiansenip. Imatut sukkasoorsuunngikkaluarluni kisianni nukittussutsinni aamma måleriallaqqilluni. Franskit assersuisut assut nikerarput imatut aalajangersimavippasinnani. Suatungerpianinngaanniit Aala Piipik Poulsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Kisianni killianut assaa tunniullualaavippaa. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpasikkaluarpoq qujanartumik straffemik una kinguneqartinneqanngilaq. Team timeout franskit aamma piumasarivaat. Kisianni maanna muminnissamut minutsit arfineq-marluinnaapput. Tassa uani allassimasuutigut nikingalaaramik. Aamma Aili takuara, Aili Pedersen nummer 21-mik kiateqarpoq. Taava Aila Bibi nummer 8. Taava tassa unammisaqattaarnerit aqagu ingerlaqqissapput, kalaallit aqagu Canadalu unammissapput. Taanna unammineq pissanganarpoq malinnaaffigissallugu, nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunneq tulleq pilerpat kalaallit Canadalu aamma anngunniuteqatigiittussaapput. 2023-mi VM-imi anngunniuttoqarmat unamminermi pissanganaqisumik finalemi kalaallit Canadalu unammipput, unammineq naammassilluinnalersoq aatsaat kalaallit aalajangiisuusumik siuarput. Takussavarput Canadamiut arlaatigut siuariaateqarsimanersut imaluunniit kalaallit siuariartornertik taanna ingerlatartik atorlugu angusarissaarsinnaajumaarnersut. Nivi J. Petersen aamma isertinngilaarlugu. Appakaalluaraluarpoq. Suu. Tassa teknikkimi kalaallit soorlu pikkorinnerupasittut, uku Parisimeersut kukkusarneri eqqumiilaartarput ilai. Aamma Islandimiinnerup kingorna allanut unamminikuunatik. Nivi. Suu. Arsarluarpoq. Islandimiinnerup kingorna nunami allamiunut unamminikuunatik. Maanna misileeqqinneranni una aallarteqqinniarfittut atorneqassappat taamatut kukkusaqattaartunut unammineq ajunngivippoq, aqagu unammineq pissanganariaannaagami. Suu. Appakaalluarpoq, arsap tungaanut aamma Nivi Fly aallaraluarpoq. Suu. Nivi Fly inissittaqqittarnermi aamma. Tassa naligiinnerujussuusimasinnaagaluarput Nivi Fly taama arsarluartiginngitsuuppat. Straffi marluk. Taavalu aamma isertitseriarnissamut periarfissaannertuut Nivi Fly naammassilluaqattaarpaa. Tanja Christiansen appakaatingajaavippoq. Minutsit tallimaat aappai muminnissamut. Kalaallit siuaqqanerugaluaramik. Aap. Angutingajaavi. Aajuna periarfissarsipput. Straffiusariaqassagaq. Suu. Straffiusariaqarpasikkaluarpoq. Isertitseriartariaqaramimmi kisianni målimiittuussupattoq, paataava målimiit ukua dommerit tallit tikivissimajunnaarpaat arsaq sinaatigut animmat. Tunioraanneq aallaqqaataaniit aallartissinnaanngorpoq. Soorluuna haalimi siggartoqarpalullattaasoq isumaarlunga siggartoq. Aap. Aajuna straffemik kinguneqartussanngorpoq Tanja Christiansen nappakaattoq. Sakkortuallaamik kunitseriarneqarmat kina straffertartuusussatummita toqqarsimavaat. Aajuna kalaallit straffernerat siulleq. Ivalu Bjerre. Aammalumi isertillugu Ivalu Bjerre uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Målinik ikiassutaasut amerlanngimmata mumereernermi arsarnerat aamma pissanganaannariaavoq. Ukua nunatsinni pissartanngorniunnermi tamaviaaqqammitigisut kalaallit arsartui qasulernermi maannamut malunnartorsikkiunngillat qujanartumik. Arrête avec ton téléphone, toi. Rappelle, t'es en live ou pas? Arrête avec ton téléphone. T'as compris, live, tout de suite. Minutsit pingasuujunnaarput. Muminnissap tungaanut Pilunnguaq Rosing-Hviid maanna isersimaqataavoq aamma. Ivana Meinkesip Tanja Christiansenip tunilluataartorujussuuaa. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Aamma Parisimiut kukkoqqipput sukkasuumik saassussinermi Anja Heilmann. Yes. Isertitsivoq. Målinik nikingassutaasut uteqqipput. Massakkut måli arfinillit siuaqqapput kalaallit. Ilaana målit 15-it muminnginnermi ajorisassaanngipput aamma måli qulingiluaannaat Parisi isertikkaat. Taavalu aamma uani takulluarnarluni isumaqatigiissutit aallaavigalugit periarfissarsiornerat atorlugit kalaallit isertitatik ukua angusaqattaarpaat. Suu. Aappassaa Anja Heilmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamatorluinnarpissaa. Akannalu Maja Motzfeldt Skovgaard straffertoqalernerani iserpoq. Franskit isertitsipput minutsit marluinnartut muminnissap tungaanut. Arfiniliullutik tunioraapput, tassa imaappoq målimiittuusoq anisikkallarlugu. Suu. Kalaallit maannakkut tunioraapput. Terma killinganut Ivana Meinkesip tunilluataarneqaraluarpoq. Tassa Ivalu Bjergiunnguatsiarpoq tunillualaavikkaluarpaa. Illuanili franskit muminnissap qanilliartornerani qanilleriaqqipput. Franskisut finterujussuarpoq. Franskit ilisarnaatigigajukkamikkit tassa taanna aamma arnani takuagut. Suu. Uku nunanut allanut unammisartuini. Sanimut nikeriataallaqqissuseq. Aatsaat takutsiarparput. Aajuna. Suatungerpiaaniit isertitsipput. Sekundit 15-it amigaataapput muminnissamut. Målimiittuusoq aamma anisikkallarlugu. Tunioraapput. Dommerip sikkernissaa sioqqutilaannguarlugu isertitseriarniaruni maannakkut piffissaavoq. Tanja Christiansen misiliigaluarpoq. Minutsilli 30 siulliit taamaasillutik ingerlareerput. Muminnermi kalaallit 15-eraapput. Parisiminngaanneersut 12-eraartut. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata malinnaanerput nangissavarput, piareeqqeriarpata nipaa aamma ikikkumaaratsigu maanngaanniit nipangerallalaagallarpugut. Ain't no way that I'm sitting around, it's now or never, I'm picking the first. You can't tell me that I won't make it, knew that I had the skills since birth. Grinding, came out the mud like Roddy, I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Painting a picture when I write lyrics, don't call me a rapper, I'm really an artist. This weren't by chance or luck, I took one shot and I hit my target. I'm not even yet in my prime, I'm not at 100, yeah, I'm still charging. They don't wanna see me win, but I know in the end I'm winning regardless. Sleepless nights, I was up in the stew, up in the booth trying to make me a hit. Even when I was feeling low, man, I kept on